Okay, let's start today's nature. This is a video talking about the news of today's nature. こちらのビデオはイギリスの科学雑誌ネイチャーのウェブサイトに投稿されているニュースをできるだけわかりやすく解説していこうというものです。ほい。ほな、行きましょう。Rwanda feels the pain as donors/health aid. ルワンダは医療援助の減少に危機感を抱くと。エリカチェック・ハイデンさんですかね。ヘイデンかな。エリカチェック・ヘイデンさん。そうですね。ルワンダでどこにあるか知りますか？私知りませんけどね、詳しいところはね。言ったら南アメリカじゃなかった、失礼。アフリカの南側。サブサハラとよう言われます。サハラ以南って言ってね。サハラ砂漠から下のアフリカ地域と中央アフリカ、南アフリカ地域というのは非常に貧しい国が多いと言われています。貧しいだけじゃなくて、いろいろ病気が流行ってたり、いろいろとにかくね、あとは紛争が起きてたりとか言うて、いろいろ問題を抱えてくれる国が多いという、いわゆるサブサハラ諸国で、そのルワンダというのはその一つの国だ。こういった国々というのはですね、各国のいわゆる、発展している先進国と言われる国からの、多くの援助を受け取ったりしてなんとかやっているという国が多いんですけども、ルワンダもその例外ではない。ただルワンダの優れているのは最近になっていろいろと医療援助を生かしてうまいことやってきていると。公共の、医療福祉をしっかりやってきたという国なんですけども、最近になって、問題が発生してきているという感じです。ほな行きましょう。First, I talk about in English and second in Japanese. Okay, let's start. After the ending of genocide in 1994 in July and now in June, Rwanda has been slightly advancing of has been advancing of public health very big, but the decreasing of the aid from the foreign countries are threatening is threatening the province and the advance. The U.S. presidential plan for helping the AIDS or the global foundation about the malaria, tuberculosis, or AIDS. This type of AIDS for Rwanda is has decreased 40% in these 3 years. And this declining is preventing the success story of Rwanda for the development. And this situation was hotly discussed in the World Academy of Science in the discussion. In the health aid, there are two types of aids. One is for the sickening people, a lot of sickening people, and the other one is helping the country
that is called the developing country. In Rwanda, former is decreasing because the rating of HIV people is very decreasing and decreasing. But like the other type of developing countries, Rwanda doesn't have the money for doing some education about the health. The staff of the Rwanda NPO and who is the director of research, Frederick Katila, says cutting the money for battling against malaria cause some very big pinch. He says setting up the surveillance system cost a lot of money, as same as gave the medicine or gave the president. Rwanda has said to be the primary instance how science help the developing country. After genocide, the president Paul Kagame constructed road and constructed road or high-speed internet access and applied the science into the local problems and decreased the infants or maternal die or the sick people of HIV. President Kagame used his power and promote the relation between the local and foreign researchers and made development of domestic. In 2012, the Ministry of Health announced the strengthening of guidelines between the foreign country and local researchers and the cooperating. And the staff who is in the health ministry, if they failed, sometimes they reassigned or change their ministry. Some human rights agency is claiming and comprehending Kagame's power and the tendency of his behavior. But them and because he looks like a dictator, but he's working help keep the corruption low and keep the country better than the other sub-Saharan countries and get a lot of money, get a lot of donors from the foreigners.
But after the 2013, that is decreasing because of that money shifted to the other more highly rates ATP country like Swaziland. In 2014, rebuilt the system of donor, but now Rwanda is shortening the money. However, this shortage of money or with the restriction of government restriction. However, despite of the shortage of money or with restriction of the government, many researchers in Rwanda who land in other countries come back to Rwanda. They attracted. They as prospect. They will rebuild the country. OK。ほんなら日本語でいきましょうか。そうですね。ルワンダという国はですね、ツチ族と言われる、民族の大虐殺というのがあったんですけども、それが1994年の6月に終わって以降、公衆衛生の改善を進めてきました。が、お金が援助されなくなってきましたですね、最近。で、その進歩がうまいこといかなくなってきているというんですね。これは過去3年間で、ルワンダへの、資金援助が 40% 減ったと。あんまりにも減りすぎやもんだから、これはもうちょっとね、ルワンダの発展に問題が出てくるんじゃないかということでですね、大きく、そういった科学アカデミーでも取り扱われた問題になりました。まあ、援助というのは、まあ、大きく分けて2つのものがあります。1つは、病気の人に直接援助してやろうというもの。よう言いますね。国境なき医師団とか言うてね、ああいうのです。もう一つは、国に対しての援助。日本がちょいちょいやってますね。政府開発援助とか言ってようやってますね。はい。この2つがありますが、前者が今、ルワンダでは減少しています。今、ルワンダがそうやってですね、そういった公衆衛生が発展してきたからという、もうええやろというわけで金を払わなくなってきてるんですね。そういった基金が。しかしながら、ルワンダにはですね、まあ、重要なことをやって、で、さらにどうのこうのしようというお金はありません。ですから、そういった保健教育とかそういうことをやるお金もないという状態が続いています。金欠っていうのも金がないのは首が回らんのは一緒やと言いますけどね。さて、それを置いといて、ルワンダの NPO 職員で、研究部門の責任者を務めているフレデリック・カティーラーさんですけど、彼は、カティーラさん曰くルワンダにおける資金カット、非常に大きな危険をもたらすかもしれない。何かというと、まあ、そういう調査費用、研究費用が足らなくなるわけですね。例えば、薬を配るや、蚊帳を配布、そう、蚊帳って大事なんですよ。マラリアとかの感染を防ぐためにはですね。蚊帳とか立てとくと蚊が入ってこれないですから、蚊に刺されないと。マラリアにかかりにくいという話なんですが、そういった実物を配布するためのお金と、そういった研究費用、このシステムを作る。こちらどちらも大事であり、どちらにもお金がかかるというんですね。まあそれを置いといて、ルワンダという国は科学援助の主な例として挙げられてきました。そういう大量虐殺による混乱が終わった後、ポール・カガメ大統領、今も大統領なんですけども、彼による道路建設、高速インターネット接続、あとはまあ科学技術の導入がバンバン行われて、幼児死亡率、胎児死亡率が減少して、HIV の減少、感染率も減少したと。まあ、バンバンうまいこと言ったわけですわ。そういったところが。彼は、カガメ大統領というのはちょっと独裁的なところがありまして、その権力を用いてですね、国内外の研究者による協力もどんどん進めています。共同研究のガイドラインも強化しています。具体的には何をやったかというとですね、国内に情報を残していってくれと。国内に論文を残していってくれという話です。
なぜか、今までですとね、国内外でちゃんと連携して、研究をしたとしてもですね、国外の研究者が全部データを持っていてしまうもんで、国内の研究者が育たなかったり、もしくは、国内にそういったデータが一切残らぬような状態になっていたわけです。それをやめてくれと。そういうことはやめてくれ。国の中にちゃんとデータを残してくれない。国の中に残って研究をするなりしてくれと。また医療保険部門でうまくいかなかった。失敗をした研究者、もしくは、関係者、政府関係者ですね。これに関しては辞任や配置換えなどもガンガンやっていくと。そういう状態です。あんまりにもですね、この加賀美大統領、いや、しっかりしてるんですけども、独裁的ですもんで、人権団体からかなり批判されています。しかし、彼の仕事ぶりによって、ルワンダが他のサハラ以南の諸国に比べて援助を多く得られてきた。つまり安定した政情を保つことができたというのは確かです。ただ、2013年以降、より援助が必要とされているスワジランドなどにその援助が移動していっているという状況にあります。まあいろいろあったんですけど、とにかくルワンダにはお金が足りないです。しかしながら、お金が足らなかろうが、政治的にまああれこれ言われようが、他の国で学んだ後にルワンダに戻ってくる。そういう、研究者多いと。なぜか、国の再建の一部を担うことができる。それが彼らにとって大きなアドバンテージであるということが理由であるということなんですね。ということでした。はい、This video is by Masahiro Memlan. Thank you very much for listening. Goodbye.